Sosiedade sivíl la'o hamutuk relata atividade ne'ebé sira halo durante ne'e ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu, peskizadór la'o hamutuk Celestino Gusmão ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, sesta semana kotuk dehan, mai hasoru Prezidente hodi relata atividade ne'ebé durante ne'e sira halo ba Xefe Estadu. Nia dehan Prezidente Repúblika akompaña didi'ak ho kontribuisaun ne'ebé la'o hamutuk halo iha prosesu Orsamentu Jerál Estadu, ekonomia kona-ba fundu petrolíferu, kona-ba dezenvolvimentu iha setór agrikultura, edukasaun, saúde, ne'ebé nota iha dezafiu barak, inklui rona Prezidente nia hanoin kona-ba publikasaun balun ne'ebé iha kona-ba krime organizadu. Ita-boot sira hatene tinan barak ami la hasoru malu ho Exelénsia Prezidente. Ami hasoru malu tanba ita-boot sira hatene agora, normalmente iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu ba tinan oin nian hahú tiha ona. Ami informa servisu ne'ebé ami halo kona-ba Orsamentu Estadu, kona-ba ekonomia, kona-ba demokrasia, boa governasaun, ami informa situasaun ne'e ba Sua Exelénsia Prezidente, Prezidente akompaña didi'ak ho kontribuisaun ne'ebé ami halo ba ita-nia prosesu Orsamentu Jerál do Estadu, ekonomia, kona-ba fundu petrolíferus, kona-ba dezenvolvimentu iha setór agrikultura, kona-ba edukasaun, saúde, ne'ebé ita iha nota, iha dezafius barak. Inklui ami mós rona Sua Exelénsia nia hanoin kona-ba publikasaun balun ne'ebé iha kona-ba krime organizadu, Sua Exelénsia nia alegasaun balun ne'ebé ba Sua Exelénsia karik ami rona, ajuda ami-nia komprensaun kona-ba situasaun sira-ne'e, ami. Nia dehan fundu petrolíferu hanesan rekursu ida ne'ebé la'o hamutuk tinan barak, hanoin katak ne'e bele sai oportunidade finansiál atu harii kapasidade ekonómiku, la'ós depende de'it ba setór ida hanesan mina no gás, maibé bele investe ba setór seluk ne'ebé produtivu no sustentável liu. Emerenciana Pinto, STL News.